Igaüks peab kolm peale kulda viskama. Mina vedan. Ei peata. Sa nagu varad vedaksid, lihtsam veitsu või? Teisele kolme. No, see on silver täi. Pange seega kohe. See muld on pehme, me jõuame siin lõpus kolma. Ja meil on labides ka sellega saame tabuda. Mul ei ole, ma jõu sees. Lugege loitsu sõnad ka peale. No, kasva tammekene, ära sule. Kasva tammeke, vaata, et sa ära koiva. Ära, et sule. Vaata, siis seal... Tule, vara nüüd. Kes on vettis kaotus? No, ma ei tea. Ise kasva. Mina? Kroovid ja lõpetajad hakkavad kasva. Olemas. Aga tale peab vett ka tooma. Vaat, mis on? Niimoodi oligi seda. Aga võtke kinni ja tooge talle vett. Vinka korra. Või. Kuule kättu, puhta musta. Jõu, ring tuleb. Kus me midagi tegema peame? Energia ringi teete. Kes saias, kes saias. Jõu ringi. Me saagame hullu ringi. Kasva, kasva, puu, kakki, siirgu, siirgu, tammet. Kasva suureks. Ja, no tukli. Vaat